método de evaluación, en este caso, y siguiendo los pasos que les mencioné, es la percusión. La percusión también es de mucho valor clínico porque dependiendo de los hallazgos que podamos tener en los tonos de percusión, puede indicarnos bastantes patologías comunes a nivel del aparato respiratorio, ya sea principalmente consolidaciones, presencia de derrames pleurales, presencia de atrapamiento aéreo, enfisemas, etc. Ahora, la desventaja acá es que muchas veces la gente cuando recién está aprendiendo no sabe la técnica correcta de percutir. Y es que, bueno, eso sinceramente es con la práctica, pero es muy importante que ustedes sepan cuál es la técnica correcta y que Sí. lo practiquen mucho con los pacientes cuando tengan la oportunidad. Como vemos aquí, les he puesto una imagen referencial. La técnica correcta para percutir, ya sea con dos manos o con netamente una mano, es mediante la colocación básicamente de el dedo medio, o sea, el dedo medio de la mano izquierda o la mano no dominante en este caso, en mi caso la izquierda, se coloca firmemente en la zona que nosotros queremos percutir, ya sea tórax, ya sea abdomen, etc. Pero tenemos que colocar sobre todo el dedo medio. Ya que los demás dedos estén sueltos, no hay problema, pero el dedo medio, porque el dedo medio es con el que vamos a percutir. Entonces el dedo medio de la mano no dominante se coloca firmemente sobre la zona que vamos a evaluar. Y con la mano dominante, en este caso, bueno, en mi caso la mano derecha, igualmente con el dedo medio, lo que nosotros vamos a hacer es este movimiento. Como ven, en la imagen referencial que tengo acá, lo voy a agrandar, ¿ok? Acá en la imagen referencial lo que ven es que básicamente es un movimiento rápido, y es rápido, preciso, y es solo moviendo la muñeca. Es muy común que ver alumnos que al momento que ellos inician dentro del proceso de aprender a hacer evaluación clínica, muchas veces mueven todo el antebrazo, todo el brazo. Y no es así. Es un movimiento corto, rápido y solo de la muñeca. Y deben percutir, y debe ser preciso, porque deben percutir sobre el dedo medio de la mano no dominante, el cual está siendo colocado sobre la superficie a evaluar, ¿no? Entonces, de esa manera nosotros vamos a poder percutir correctamente. Ahora, a nivel de lo que vendría a ser el aparato respiratorio, vamos a poder encontrar distintos tonos de percusión dependiendo de la zona que nosotros evaluemos, ¿no? Podemos encontrar, o lo predominante, si es que nosotros evaluamos un paciente sano, es una resonancia, ¿no? Un ruido intenso, un ruido de tono bajo y de duración larga. Que esto básicamente lo vamos a auscultar, perdón, lo vamos a percutir o lo vamos a escuchar cuando nosotros percutamos en los espacios intercostales. Y se va a escuchar aún mejor si ustedes le piden al paciente que inspire, mantenga el aire, porque el aire va a estar básicamente lleno perdón, los pulmones van a estar básicamente llenos de aire, entonces se va a escuchar mucho mejor la resonancia. Entonces, ustedes al momento que percutan los espacios intercostales, como muestra en la imagen, van a poder escuchar en un paciente sano ese sonido, ¿no? Ahora, si nosotros por error palpamos, no vaya a ser por error que ustedes coloquen su dedo sobre una costilla, sobre una vértebra, porque ustedes van a pensar quizás que estén evaluando pulmón y en realidad su dedo va a estar sobre una costilla, entonces van a escuchar matidez. Y la matidez es porque están palpando básicamente, están percutiendo sobre la costilla, no porque estén percutiendo sobre el pulmón. Entonces, mucho cuidado con eso, chicos. ¿Ok? Vamos a encontrar matidez básicamente si percutimos encima de huesos. También vamos a escuchar matidez, también vamos a escuchar matidez en la parte anterior, en la zona precordial, ¿no? Que va a ser básicamente la matidez cardíaca. A nivel o a partir de la sexta costilla, en la parte anterior para abajo, a partir de la sexta costilla, les dije que se encontraba básicamente el hígado, como podemos ver en esta imagen. Entonces, si nosotros estamos percutiendo en la parte del manubrio del esternón, ¿no? A nivel del espacio intercostal número 2, estamos percutiendo y vamos bajando espacio por espacio y de la nada encontramos matidez, no se asusten porque esa matidez probablemente sea de la matidez hepática. Pero si nosotros, es por eso que les menciono que cuando nosotros vayamos a percutir, idealmente le digamos al paciente que inspire lo más profundo que pueda y mantenga el aire, porque así el pulmón se expande, baja el diafragma, el diafragma y por ende también baja el hígado, entonces vamos a poder evaluar mucho más la zona de cómo debe ser el pulmón, ¿no? Entonces ahí sí sería lo ideal, ¿no? Ahora,
En la parte posterior, también igualmente, si nosotros por accidente empezamos a percutir sobre las apófisis espinosas o sobre la escápula, ¿no? Eh, igual manera, en la parte posterior de la matriz visceral, vamos a estar escuchando mate, ¿no? Un tono timpánico se escucha por lo general a nivel de lo que vendría a ser el abdomen, en el espacio de Trauber, así que esto no tiene relación, van a poder diferenciarlo. Y un sonido hiperresonante, ¿no? Es básicamente cuando hay un atrapamiento aéreo, podría decirse, ¿no? Entonces, ¿por qué es importante que ustedes conozcan estos tonos? ¿Por qué es importante que sepan percutir adecuadamente? Porque digamos que ustedes están en el segundo espacio intercostal, en la zona anterior, ¿no? Y ustedes están seguros de que están en el segundo espacio intercostal, e incluso le han pedido al paciente que inspire, y tocan, y no hay resonancia, sino hay matidez. Entonces, lo más probable es que haya una consolidación. De igual manera, es importante que traten de percutir a los laterales, ¿no? Tomando en cuenta los puntos de referencia anatómica que vimos anteriormente. Porque si un paciente llega con un derrame pleural, el derrame pleural, bueno, si es masivo, van a poder percutir y escuchar matidez probablemente en los espacios intercostales ya un poco más superiores, 4, 5 o 3 incluso, si es masivo. Pero si es un derrame pleural eh, mínimo, o no sé, de 200, 300 mililitros, que no está expandido o está tomando mucho el campo torácico, entonces van a tener o solo lo van a poder percutir o escuchar el tono del derrame si es que percuten en las partes laterales, ¿no? Como vimos en la imagen de referencia acá, ¿no? En las partes laterales, porque el derrame pleural básicamente se va a colocar a nivel de lo que vendría a ser las cisuras, ¿no? Las cisuras laterales. Entonces es también importante que percutan eh, en las partes laterales, no solo anterior y posterior. Y por último, en cuanto a la evaluación del aparato respiratorio, y uno de los más importantes es la auscultación. ¿Por qué la auscultación viene al final? Porque hemos visto que los tres primeros pasos, tanto inspección, palpación y percusión, son de bastante valor clínico y nos pueden, dependiendo de los hallazgos que tengamos, nos pueden orientar hacia una patología, ¿ya? ¿No? Una patología, por ejemplo, consolidaciones, ya sea por un tumor, ya sea por neumonía, etcétera, derrames, ¿no? Podría, si escuchamos matidez, si escuchamos disminución del frémito, etcétera, ¿no? Entonces, esto ya, los tres primeros pasos nos pueden ya dar una orientación de lo que probablemente nosotros deberíamos tratar de escuchar en la auscultación. Es por eso que la auscultación dentro de este aparato va al final. Entonces, la auscultación tenemos, igual que en los anteriores, ruidos normales y ruidos anormales. Los ruidos normales, o el que ya mucho, son tres en realidad, pero principalmente evaluamos uno, que es el más conocido por todos, que es el murmullo vesicular o el ruido vesicular, ¿no? ¿Cuáles son como ven, básicamente el murmullo vesicular o el ruido respiratorio vesicular es el más común o el que abarca básicamente todo el pulmón, todos los pulmones y tejidos sanos, ¿no? Los otros dos son específicamente los que se producen por el paso del aire a través ya sea de los bronquios o a través de lo que vendría a ser la tráquea. Entonces, lo que evaluamos principalmente nosotros es el murmullo vesicular. ¿Cuáles son sus características? Las características más comunes es que lo van a encontrar en todos los campos, en la mayoría de los campos pulmonares, es de un tono bajo, y lo que se dan cuenta acá es que el proceso de inspiración es más largo que el de expiración, y sin, sin pausas, ¿no? Se va a escuchar de manera seguida, con una inspiración larga y una expiración un tanto más corta, ¿no? Puede haber, puede estar en algunos casos reducido si es que su paciente tiene sobrepeso o si tiene una composición física muy ancha, ¿no? Eso va a poder dificultar quizás la auscultación de esto, pero eso es lo que nosotros usualmente vamos a encontrar. Después los otros dos ruidos, el ruido broncovesicular, se oye básicamente en el área de los bronquios principales, como les he mencionado. Se ausculta si colocamos básicamente la campana del estetoscopio encima del manubrio esternal. Y el ruido traqueal también básicamente se escucha a nivel de lo que vendría a ser la tráquea, ¿no? Se puede escuchar por encima de lo que vendría a ser el manubrio externo, ¿no? A nivel de lo que vendría a ser el cuello. Y sus características, si ven aquí, es que básicamente tanto la inspiración como la expiración son
igual duración, ¿no? No como en el caso de un murmullo de estilo. Ahora, esos son los ruidos normales, pero ahora los ruidos anormales, que seguramente también los han escuchado y los han visto en historias clínicas. Tenemos ruidos respiratorios anormales, que son los llamados ruidos adventicios o los ruidos agregados. Estos, la clasificación es bastante amplia dependiendo de la bibliografía que ustedes consulten. Este es un pequeño cuadro de resumen, se podría decir, elaborado por una compañera de mi promoción hace un par de años, a cargo de un docente, un neumólogo, el doctor Rodríguez, Alejandro Rodríguez. Y básicamente aquí lo que trataron de hacer es una clasificación un tanto sencilla para lo que vendría a ser los ruidos anormales, ¿no? Los ruidos agregados. Los ruidos agregados, o también llamados ruidos adventicios, se dividen en dos grupos, continuos y discontinuos. Continuos, ¿por qué? Porque se va a escuchar, se dicen continuos porque al momento que ustedes van a escuchar estos ruidos anormales, van a ver que no hay pausa mientras esté ocurriendo el ruido, ¿no? O sea, mientras ustedes estén auscultando ese ruido, no hay pausa en él, sino que hasta desde que inicia hasta que acaba es un ruido básicamente seguido. Mientras que en el discontinuo hay pequeñas pausas en el ruido, ya sea en inspiración o en expiración, ¿no? Entonces, eh, también son llamados los continuos, los llamados estertores secos. ¿Por qué estertores secos? Porque básicamente son ruidos que se producen porque hay un proceso obstructivo a nivel de las vías respiratorias. No hay y los discontinuos se conocen como estertores húmedos porque se producen porque hay algún tipo de acumulación de líquido, de pus, a nivel de lo que vendría a ser las vías respiratorias. Entonces, por eso es que se conocen también como estertores secos y estertores húmedos. Estertores secos tenemos dos principalmente. Los sibilantes, que lo van a escuchar básicamente en todos lados, que son producidos básicamente porque hay una obstrucción bronquial eh, a nivel de las vías respiratorias. Su característica es que estos sibilantes van a ser agudos. Es muy común escucharlos en lo que vendría a ser patologías como el asma, como el EPO, en los cuales la principal fisiopatología es obstrucción de la vía aérea. La característica es que son son de tono alto, son agudos y se producen, por ejemplo, por una vías aéreas pequeñas, ¿no? Pueden ser, cuando ustedes valoren sibilantes, si es que su paciente tiene una patología de obstrucción, obstructiva, deben tomar muy en cuenta si es que son monofásicos, es decir, si se presentan netamente en inspiración o si son expiratorios, ¿no? Monofásicos o polifónicos también se les llama, ¿no? O en cuál predominan, ¿no? Porque puede ser inspiratorio y expiratorio también. El otro ruido o estertor seco que también es bastante común son los roncus o roncantes. Estos, a diferencia de los sibilantes, bueno, también se van a producir por una obstrucción, pero estos por una obstrucción de una vía aérea mediana o grande, ¿no? Ya sean bronquios principales, etc. Y la característica, a diferencia de los sibilantes que son de tono agudo, los roncantes son de tono grave, ¿no? Básicamente como un ronquido. Y el otro es el estridor laringotraqueal, que este pues se oculta ya a nivel de lo que vendría a ser la tráquea básicamente. No lo vamos a ocultar dentro de los campos pulmonares, sino tendríamos que evaluar a nivel de lo que vendría a ser la tráquea o de los bronquios principales. ¿Ok? Y el segundo grupo serían los estertores húmedos, que como les dije, básicamente estos se producen por un acúmulo de líquido, de materia normal dentro de lo que vendría a ser los alveolos, los bronquiolos, etc., ¿no? Aquí hay clasificaciones, pueden variar dependiendo de lo que ustedes, varía bastante la clasificación dependiendo de la bibliografía que consulten. Pero para hablarlo de manera sencilla, tenemos los crepitantes y los frotes pleurales. Acá tenemos un crépito, los llamados crépitos gruesos, que suenan básicamente como burbujitas. Es por eso que es discontinuo, porque es como si reventaran esas burbujitas de seguridad que les ponen a veces a los envíos en las cajas de envío, ya. Es así, es básicamente como si estuvieras reventando una burbujita. Entonces, cuando tú revientas suena como, no es un ruido continuo, ¿no? Entonces, puedes presentarse en inspiración, pueden presentarse también en inspiración o en ambos, y dependiendo de dónde lo ocultes, o sea, de qué parte esté afectando, qué tan grande sea la zona que esté afectando, puede ser una burbuja grande, mediana o pequeña, eso es lo que dice la bibliografía. Pero la realidad es que cuando ustedes evalúen va a ser muy complicado, a menos que tengan un oído absoluto, poder determinar si es que es un crépito grueso, si es un crépito fino.
O sea, si es de alta intensidad, si es de baja intensidad, ¿no? Entonces, eso es muy difícil de, de diferenciar. Entonces, eh, por eso le dicen netamente crepitantes. Ahora, el subcrépito puede ser también, es el también llamado en algunas bibliografías el crépito o el crepitante de burbuja pequeña, ¿no? Una vez un doctor lo que me dijo es que para poder diferenciar un crepitante de un subcrepitante, es que le pidamos, si escuchamos, por ejemplo, un crepitante y le pedimos al paciente que tosa y después auscultamos de nuevo y ya no está el ruido, entonces estaríamos hablando de un subcrepitante y no de un crepitante. Y el otro ruido es el frote pleural, ¿no? O roce pleural, como lo quieren. Que ese ya lo mencionamos, ¿no? Es por básicamente las pleuras que se encuentran inflamadas rozan con lo que vendría a ser la pared torácica, ¿no? Y principalmente se escuchan netamente en inspiración. Ahora, otro punto que se evalúa en la ocultación es la resonancia vocal. La resonancia vocal, básicamente, lo que se suele encontrar es que cuando nosotros auscultemos, los sonidos o la persona, si le decimos que diga, no sé, la palabra 33, ferrocarril, cualquier palabra, no van a ser o no lo vamos a escuchar de manera nítida, simplemente vamos a escuchar un ruido pequeño, pero no vamos a poder entender la palabra que él está diciendo. Sin embargo, si esto se altera, pues puede estar indicando cierta patología. Tenemos, por ejemplo, la broncofonía, en la cual se va a auscultar, o sea, se va a auscultar con mayor intensidad la palabra, vamos a escuchar el ruido con mayor intensidad, pero no va a aumentar en nitidez. O sea, no vamos a escuchar la palabra como tal, simplemente el ruido va a aumentar de volumen. La pectoriloquia, o llamado también pecho que habla o tórax hablante, ya también se produce en algunos casos por un proceso consolidativo, es cuando básicamente aumenta el volumen, como en la broncofonía, pero también aumenta la nitidez. Entonces, le pedimos a la persona que diga una palabra y vamos a poder entenderla totalmente cuando nosotros estamos auscultando. La pectoriloquia áfona es básicamente igual que la pectoriloquia, pero en este caso el paciente no dice la palabra como normalmente hablaría, ¿no? Sino la dice de manera susurrada. Y aún así, que el paciente esté básicamente susurrando la palabra, igual se escucha nítido, se escucha fuerte. Entonces, eso sería una pectoriloquia. Y una egofonía es básicamente cuando nosotros estamos auscultando, le pedimos al paciente que diga la palabra y se escucha la palabra, pero con una voz como de cabra, ¿no? Como si le estuvieran apretando la nariz. Entonces, esas son las alteraciones que pueden ser de resonancia vocal. Bueno, eso sería todo por mi parte, chicos, en el cual haya un aumento de secreciones a nivel de lo que vendría a ser las vías respiratorias, ¿no? Neumonías bacterianas, por ejemplo. Aunque si ya estamos hablando de un proceso consolidativo, también podríamos encontrar otras patologías, ¿no? El aumento del frémito táctil, por ejemplo, ¿no? Entonces, básicamente las patologías en las cuales hay un aumento de secreciones a nivel de lo que vendría a ser alveolos o bronquiolos, como pueden ser las neumonías bacterianas, ¿no? Eh, podría ser asociado ¿no? a un proceso consolidativo, entonces en esos casos estaríamos encontrando pues unos crepitantes, ¿no?